inglés y en español para que aprendan. Hello everybody, saludos a todos. Aquí tenemos mi camionetita de ya hace años bien. Nunca había tenido un problema serio con ella, siempre me ha funcionado bien. La he traído de aquí para allá, para todos los estados del sur. Me ha llevado de California hasta Florida sin fallar. Siempre le hago el mantenimiento adecuado y cada vez que se me enferma le doy lo que se le requiere. Así me sale. Pero ahora pasado un mes le hice un cambio de aceite y me empezó a fallar, me empezó a según dar el código de misfire, que significa que no está funcionando la combustión bien como debe ser en algún punto donde es la ignición o el sistema de gasolina que se le avienta la gasolina, no estaba funcionando bien y se me estaba apagando y no estaba acelerando, no llegaba a más de 20 millas por hora. Las revoluciones eran muy errática, no era constante, se iba para arriba o para abajo, prendía el aire acondicionado y se apagaba la camioneta. Pensé que era alguna bobina, que me ha pasado antes. Cuando le cambio el aceite, pues al momento de echarle el aceite, a veces se me tira el aceite y pues aquí están las bobinas. Y dije, no, pues aquí le entró aceite y por eso está haciendo lo que se le llama el misfire. Y se empieza a temblar la camioneta, es el síntoma. Pierde poder. Pues lo primero que hice fue quitarle estas dos bobinas y limpiarla aquí, donde van las bujías. Y le puse las bobinas para atrás, como quiera me seguía dando el problema. Y para que sepan, esta es la bobina del cilindro número 1, 2, 3, 4, 5, 6. No es de allá para acá, es de aquí para allá. Me estaba marcando el código número 5. Yo pensaba que era este, pero el 5 es aquel. Pero ese es otro problema. Es que le cambié las bobinas porque pensé que la bobina estaba dañada. Me empezó a dar problema en el cilindro número 2, que en realidad es este. Yo pensé que era aquel y no era. Pues dije, a lo mejor no son las bobinas lo que me está dando problema. Pensé que eran las bujías. Lo que hice, le pedí las bujías, las originales de BMW. Tenía tiempo que no se las cambiaba, pero el problema persistió. Entonces que dije, lógicamente lo siguiente que puede ser los inyectores. Es que le mandé a pedir los inyectores también, todos los 6, que nunca se los había cambiado, y están localizados aquí en este riel. Y es que hicimos el cambio de los inyectores, le pusimos los originales de BMW también y no hubo cambio. Seguía fallando la camioneta. De lo que pasaba, prendía el aire acondicionado, se lo apagaba. Ahí es que pensé también que puede haber sido algo con la banda, algo con una polea. Pensé que era el tensionador, pudo haber estado fallando. Ahí es que procedí a cambiarle el tensionador. Le puse también el que viene de agencia, el original, y procedió a fallar. Y pues claro, empezó a rechinar la polea, la banda, porque le había caído aceite o mugrero que hay aquí. Pero ese no era el problema principal, era de la máquina que se iba fallando. Ahí es que ya le cambié lo que fue los inyectores, las bujías, le moví las bobinas, ya le cambié una bobina. Y esto sí fue parte del problema, una bobina, pero como que el problema no se había eliminado. Así es que procedí a comprar un programa que es el que usa la agencia. Lo conecté a mi computadora personal y la conecté a la computadora de la camioneta. Procedí a ver los códigos y qué es lo que me decía. En el programa ese de la computadora de la agencia me marcó que este motorcito aquí, que los alemanes le llaman tecnología Valvetronic, trónica de válvulas,
Este controla las válvulas, reemplaza lo que era el throttle en las camionetas de antes. Y con este mismo lo puedes acelerar o desacelerar. Así es que la computadora de la agencia me decía que estaba dañado. Así que lo que hice es remover este. Y pues sí, de hecho estaba bien muroso. Lo limpié con brake cleaner, con limpiador de frenos. Pero aparte de hacer esto, como tenía que quitar esto de aquí, pues limpié todo lo que era debajo. Había aceite y pues cosas que se acumulan con el tiempo ahí, que no deberían haberse acumulado. Recuerden siempre usar algo para que no se les tire el aceite de ahí cuando cambien el aceite. Y otra cosa que hice, teniendo el manual y el sistema técnico de BMW, descubrí que este es el sensor del camshaft, es el que controla las válvulas, el árbol de levas, ¿no? Lo tiene acá el sensor este. Pero antes de este también le limpié lo que fueron los solenoides, que es el inyector de aceite por acá abajo. Limpié los dos y no hizo mucha diferencia. Pero luego descubrí que este también estaba lleno de aceite y procedí a sopletearlo y a secarlo, quitarle todo el mugrero, usar un limpiador de electrónicos, porque como estas camionetas son todo electrónico, como pueden ver, funcionado todo electrónicamente controlado, lo que significa procedí a limpiarlo con este producto, limpiador de electrónicos de secado rápido, y procedí a limpiar todas las conexiones que están aquí de las bobinas, una por una, esperar que se secaran, limpiar esto también en especial. En mi opinión, pues sí, todo pudo haber sido causa de que estaba fallando la máquina, pero pudo haber sido más que nada que controla el árbol de levas, así que estaba causando que todos los cilindros hicieran misfire. Así que recuerden que estas computadoras, estos sistemas de BMW son más, se puede decir, delicados cuando viene el electrónico. Es que claro, tienen que hacer el mantenimiento de bujías, cambio de aceite constantemente, pero no les olvide que tiene una computadora. Entonces, si